Good luck, Wales. We're so proud of you. From all of us from Atlanta, Georgia. Pobl Cymru yn y chwe gwlad, o Perth, Gorllewin, Australia. Bob Hoyle. Pobl Cymru. Pobl Cymru o Singapore. Come on, boys. Pobl Cymru! Pobl o Ysgol Gems International yn Dubai. Good luck. Pobl Cymru! Pobl Cymru o Seland Newydd. Go on, the boys. Pobl Cymru o Whistler, Canada.